Wel, Salm 134 i'n galw ni addoli heno. Dewch, bendithiwch yr arglwydd, holl weision yr arglwydd sy'n sefyll liw nos yn hir arglwydd. Codwch eich dwylo yn y cysegr a bendithiwch yr arglwydd. Bydded i'r arglwydd eich bendithio o Seion, creawdwr, nefoedd a deiar. Wel, gawn ni bendithio'r arglwydd a'i addoli ymhellach gyda'r emyn cyntaf heno, pa le, pa fodd dechreuaf oliannu'r Iesu mawr. Wel, mae'r darlleniad heno o Efengyl Luc, pennod 5, ac adnodau 17 i 39. Luc, pennod 5, 17 i 39. Un diwrnod, yr oedd ef yn dysgu, ac yn eistedd yno, yr oedd Phariseaid ac athrawon y gyfraith, oedd wedi dod o bob pentre yng Galilea ac o Jwdea ac o Jerusalem. Ac yr oedd nerth yr arglwydd gydag ef i achau. A dyma wir yn cario ar wely ddyn wedi ei barlysu. Ceisio roeddent ddod ag ef i mewn a'i osod o flaen Iesu, wedi methu cael ffordd i ddod ag ef i mewn oherwydd y dyrfa, dringasant ar y to a'i ollwng trwy'r prif lechu ynghyd a'i wely i'r canol o flaen Iesu. Wrth weld ei ffydd hwy, dywedodd ef, ddyn yma dy bechodau wedi ei maddau i ti. A dechreuodd yr ysgrifenyddion a'r Phariseaid feddwl, pwy yw hwn?
sy'n llefaru cabledd. Pwy ond Duw yn unig a all faddau pechodau. Ond synhwyrodd Iesu ei meddyliau ac meddai wrthynt, pam yr ydych yn meddwl fel hyn ynoch eich hunain? Pryn sydd hawsa, a'i dweud y mae dy bechodau wedi ei maddau i ti, a'i ynte dweud cod a cherdda. Ond mwyn i chi wybod fod gan fab y dyn awdurdod ar y ddeiar i faddau pechodau, meddai wrth y claf, dyma fi'n dweud wrthyt cod a chymer dy wely a dos adref. Ac ar unwaith cododd yntau yn ei gwydd, cymryd y gwely y bu'n gorwedd arno a mynd adre gan ogoneddu Duw. Daeth syndod dros bawb a dechreuasant ogoneddu Duw. Llanwyd hwy ag ofn ac meddent, yr ydym wedi gweld pethau anhygoel heddiw. Wedi hyn, aeth allan ac edrychodd ar gasglwr trethu o'r enw Lefi, a oedd yn eistedd wrth y dollfa, ac meddai wrtho canlyn fi. A chanadail popeth cododd yntau a'i ganlyn, yna gwnaeth Lefi wledd fawr iddo yn ei dŷ, ac yr oedd tyrfa niferus o gasglwyr trethu ac eraill yn cydfwyta gyda hwy. Yr oedd y Phariseaid a'i hysgrifenyddion yn grwgnach wrth ei ddisgyblion gan ddweud, pam yr ydych yn bwyta ac yn yfed gyda chasglwyr trethu a phechaduriaid? Atebodd Iesu hwy, nid ar rai iach, ond ar y cleifion y mae angen meddyg. I alw pechaduriaid i edifeirwch, nid rhai cyfiawn yr wy fi wedi dod. Ond meddent wythau wrtho y mae disgyblion Ioan yn ymprydio yn aml ac yn adrodd ei gweddiau. A rhai'r Phariseaid yr un modd, ond bwyta ac yfed y mae dy ddisgyblion di. Meddai Iesu wrthynt, a allwch wneud i westeion priodas ymprydio tra bydd y priodfab gyda hwy. Ond fe ddaw dyddiau pan ddygyr y priodfab oddi wrthynt. Yna fe ymprydiant yn y dyddiau hynny. A droddodd hefyd ddameg wrthynt. Ni fydd neb yn rhwygo clwt allan o ddilledyn newydd a'i roi ar hen ddilledyn. Os gwna, nid yn unig fe fydd yn rhwygo'r newydd, ond ni fydd y clwt o'r newydd yn gweddu i'r hen. Ac ni fydd neb yn tywall gwyn newydd i hen grwyn. Os gwna, bydd y gwyn newydd yn rhwygo'r crwyn. A heblaw colli'r gwyn, fe ddifethu'r y crwyn. I grwyn newydd y mae tywallt gwyn newydd. Ac ni fydd neb sydd wedi yfed hen wyn yn dymuno gwyn newydd, oherwydd y mae'n dweud yr hen sydd y dda. Felly ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi nawr te at yr arglwydd mewn gweddi, gyda'n gilydd gawn ni geisio Duw. Diolch eto sydd gyda ni arglwydd wrth i ni ddod ger dy fron a dod ger bron gorsedd gras heno, yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist, bod ni'n cael dod at ein Duw, a'n tad nefol, a'n tad grasol, bod ni'n cael dod i geisio di, bod ni'n cael dod eto i gwrdd â thi arglwydd, heno mewn oedfa newydd. Ac o arglwydd, ni'n diolch bod ni'n dod at y Duw mawr, gogoneddus, sanctaidd, glân, holl wybodol, holl alluog, holl bresennol, holl gyfoethog, trigarog, graslon a sanctaidd. Diolch bod ni'n dod at y Duw y byw, y gwir a'r bywiol dduw, Duw y diwiau, Yahweh, y tad, y mab a'r ysbryd glân. Ac o diolch arglwydd, ein bod ni trwy dy ras ac yn efengyl Iesu Grist wedi dod i berthynas gyda Duw. Dyma yw y bywyd tragwyddol, adnabod Duw a'r un anfonodd ef, sef Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni'n diolch am hyn. Diolch, mae dyma dy fwriad ar ein cyfer ni,
yn dy ras arglwydd, gan dy drigaredd mawr, I ni bellhau, I ni wrth ryfela, dy fwriad di oedd I ddod â ni nôl. Dy fwriad di oedd adfer perthynas oedd wedi cael ei thorri oherwydd ein pechod ni. Cyn ni'n cyfadde, allan ni ddim adfer y berthynas arglwydd. O ddim awydd na gallu gyda ni I ddod nôl ato ti, ond ti sydd wedi dod ato ni. Ti wedi gwneud hynny yn dy fab Iesu Grist, a thrwy yr ysbryd glân ac yn neges yr Efengyl. O, arglwydd, I ni'n diolch yn fawr I ti. Ac yn diolch bod ti wedi dod â ni I adnabod yr arglwydd Iesu. Fel ein ceidwad, fel ein gwaredwr, fel y bugail da, fel ein craig ni o arglwydd, fel ein cyfaill ni, fel ein priodfab ni. Mae gymaint o ddarluniau hyfryd I ddarlunio ein perthynas ni nawr gyda Iesu Grist. Ac o arglwydd, I ni'n diolch am hyn, I ni'n diolch mai ti gymerodd y cam cyntaf. Mai ti ddangosodd y bwriad o ddod I berthynas bersonol, agos o gariad gyda ni. Ac o arglwydd I ni'n diolch ac yn llawenhau. Ac o arglwydd I ni'n gofyn I ti siarad â ni heno trwy'r ystrythurau sydd gyda ni, trwy'r darn sydd gyda ni heno, I'n atgoffa ni. Beth yw y bywyd Cristnogol? Beth yw y bywyd tragwyddol? Mae bywyd o berthynas yw a bywyd o lawenydd yw yng nghwmni yr arglwydd Iesu Grist. O arglwydd I ni'n gweddio, bydd hyn yn fendith I ni heno nawr, I ni'n gweddio bydd yn aros gyda ni yn ein bywyd, yn yr wythnos sydd I ddod o arglwydd. Ac bydd e'n helpu ni yn ein bywydau o ddydd I ddydd. I ni'n diolch heddi am yr atgyfodiad, I ni'n diolch am yr arglwydd Iesu, nid yn unig ei ddyfodiad mewn cnawd, y geni gwirthiol, nid yn unig ei fywyd ar y ddaear, ei fywyd glân a sanctaidd a di-fai, nid yn unig ei aber droson ni ar y groes, ond hefyd ei atgyfodiad i'n cyfiawnhau ni. Ac o arglwydd, diolch bod wedi dod nid jyst i'n patio ni lan, ond I roi rhywbeth newydd sbon I ni. Bywyd newydd sbon o berthynas gyda Duw. Ac arglwydd I ni eisiau rhodio yn y bywyd yna, I ni eisiau mwynhau y bywyd yna o ddydd I ddydd arglwydd. Cyn ni'n gofyn I ti'n atgoffa ni o hyn a'n helpu ni gyda hyn. I ni'n gweddio dros ein gilydd o arglwydd a dros rai sy'n methu bod gyda ni, rai sy'n llesg, rai sy'n mewn cartre, neu gartre o arglwydd, I ni'n cyflwyno'n gilydd, rai sy'n galaru, rai sydd â gofidiau o arglwydd. I ni'n gweddio dros dyn nhw eto ac yn gofyn y byddan nhw yn dybrofi di arglwydd. Diolch y gallwn ni dybrofi di ym mhob sefyllfa. Gallwn ni brofi dy gwmni, dy agosrwydd, dy gynhesrwydd, dy afael amdano ni, ym mhob sefyllfa mewn bywyd. Dyna yw dy fwriad di ar ein cyfer ni. Cyn ni'n gweddio felly dros ein gilydd. Y byddwn ni yn profi hyn yn gyson o arglwydd. Ac y byddwn ni yn gallu mesur ein bywyd ni yng ngôl ein hagosrwydd at Iesu Grist. O arglwydd, helpa ni ddysgu hynny a'i ail ddysgu fe. Yn hytrach na crefydd y Phariseaid o gadw rheolau o arglwydd a cadw rhyw ffurf fecanyddol o grefydd. Ac o arglwydd I ni'n gweddio dros waith yr eglwys yr wythnos yma eto, I ni'n diolch bod ni'n ymwneud â gwaith mawr, a gwaith da iawn, gwaith yr Efengyl, gwaith y deyrnas yw ac diolch am y gwaith yn yr ysgolion, y bore coffi, y clwb, y cyrddau wythnosol wrth gwrs, wedyn ni yr astudiaethau o arglwydd a'r pili pala, pob peth, diolch am y tystiolaeth personol ni hefyd wrth gwrs, diolch bod ni'n ymwneud â gwaith
mawr, gwaith y deyrnas. Cyn ni'n gofyn i ti nerthu ni yn y gwaith. Ni'n gofyn i ti eto i gadw'n llyged ni ar yr arglwydd Iesu. Carna ti o Dduw ein Tad yn y gwaith. Diolch bod ti'n gweld trad y rhai sy'n cyhoeddi newyddion da yn brydferth. Helpa ni gofio hynny wythnos yma, bod ti'n gweld y rhai sy'n cario dy newydd da di, dy efengil di, yn brydferth yn ei gwaith. Ac o arglwydd i ni'n diolch bod hynny yn ein calwnogi ni nawr yn y gwaith ar gyfer yr wythnos sydd o'n blaen ni. Ac o arglwydd i ni'n gweddio dros ein hardal ni, i ni'n gweddio dros ein tref ni, dros ein gwlad ni, i ti drigarhau arglwydd unwaith eto, i ti achub y neidiau o arglwydd unwaith eto. Helpa ni i gael yr hiraeth yna i bobl ddod at Iesu Grist, i gael bywyd tragwyddol. Go arglwydd i ni'n gweddio dros yr oedfa yma heno, dros ni sydd yma, rhai sydd yn clywed fan hyn, a falle rhywun fydd yn clywed ar-lein. Arglwydd y bydd y newyddion da o lawenydd mawr, oherwydd bod rhywbeth newydd sbon i gael, gwisg newydd cyfiawnder Iesu Grist i guddio gwarth ein noethni ni. Ac o arglwydd diolch am y fraint o gael cyflwyno y neges yna nawr unwaith eto. O arglwydd i ni'n gofyn i ti i dderbyn ein diolch am dy drigareddau dyddiol i ni. Diolch am bob trigaredd arglwydd, am fwyd a dillad, am ein gwlad ni, am ryddid fel glywson ni bore yma, heddwch o arglwydd, i ni'n cyflwyno arweinwyr y gledydd unwaith eto i ti. I ni'n gweddio bydd y rhyddid sydd gyda ni'n parhau i gyflwyno ar efengil, ac y byddwn ni'n cymryd mantais ohono fe. Ac o arglwydd i ni yn gweddio dros rai sy'n cael eu herlyd o arglwydd ar hyn o bryd. A gofyn i ti gynnal dy bobl o arglwydd mewn gymaint o fannau, cynnal nhw nawr, bendithia nhw a defnyddia nhw eto yn dy waith di. Arglwydd i ni yn diolch am fara beunyddiol felly, ac i ni'n gofyn am fyddeiant beunyddiol nawr, trwy rinwedd gwad Iesu Grist. Maddau ni eto ein pechodau arglwydd Gaerdyfron, fel i ni wedi maddau i rhai sydd wedi troseddu yn ein herbyn ni. Ac o arglwydd eto i ni'n gofyn i ti paid a'n harwain ni i brofedigaeth. Cadw ni rhag temptasiynau y di-angen arglwydd, cadw ni yn dy waith, cadw ni'n agos ato ti arglwydd, o nertha ni a gwared ni rhag yr un drwg i ni'n gweddio. Yn y frwydr ysbrydol yma o arglwydd, ni wedi darllen wythnos diwetha am Dafydd, 4 ymosodiad arno fe, mewn cyfnod byr, a ti yn ei amddiffyn bedair gwaith. Gofyn i ti'n amddiffyn ni felly arglwydd, a'n gwaredu ni o ymosodiadau yr un drwg. Arglwydd, derbyn ein diolch nawr i ti y bôr clod, ti bia y deyrnas, ti bia'r nerth, ti bia'r gogoniant arglwydd. Cymer y cwbl, mwyn Iesu Grist. Amen. Wel, yr emyn nesaf sydd gyda ni heno, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd.
Wel, y testun sydd gyda ni heno yw adnod 36 yn Efengyl Luc a phenod 5. Felly Luc 5:36, adroddodd hefyd ddameg wrthynt. Ni fydd neb yn rhwygo clwt allan o ddilledyn newydd a'i roi ar hen ddilledyn. Os gwna, nid yn unig fe fydd yn rhwygo'r newydd, ond ni fydd y clwt o'r newydd yn gweddu i'r hen. Tybed i chi wedi cael yr senario a'r meddyliau a'r penderfyniad yma i'w wneud. Yn sleid cyntaf yn dod lan. Cadw'r hen gar i fynd, patio fe lan, neu prynu car arall. Car arall. Falle car newydd neu car mwy newydd, sa'n gwybod. Wel, rhywbeth fel yna sydd gyda ni yn y ddameg fach yma gan yr arglwydd Iesu. Dameg fach, un o'r damhegion lleia o ran hyd, ond mae dal yn werthfawr iawn gan Iesu Grist. A'r neges yw, mae bod yn Gristion fel cael gwisg newydd sbon. Nid patio hen ddilledyn. Nid rhoi patio lan ar ein hen natur ni yw dod yn Gristion, ond cael rhywbeth newydd sbon, sydd gymaint gwell, wrth gwrs. Mae yr rhan fwyaf ohono ni yn ddigon hen i gofio'r 70au yn y ganrif ddiwetha nawr, 70au yn y ganrif ddiwetha, ac patches. Patch os oedd twll falle yn y penelin neu yn y pen glin, ond nid yn unig hynny, daeth patches yn boblogaidd iawn. Os ydych chi'n cofio, os ydych chi'n gallu cofio, falle bod chi'n gwisgo rai. Na chi enghraifft nawr te, jeans a patches wrth gwrs, nid cuddio tyllau heddi nawr, y ffasiwn yw twllau. Wrth gwrs, rhwygo a cael rips yn y jeans, ond yn y slawer dydd, na fe, daeth hi'n ffasiwn wedyn ni, i gael patches, wrth gwrs. Nid, falle bod dim tyllau dynod, ond oedd e'n ffasiwn wedyn i gael y patch ac i wisgo jeans fel yna gyda patches. Wel, nid yna beth yw bod yn Gristion, ond cael dillad newydd sbon. Ac i ni gael y cyd-destun nawr, beth sydd gyda ni yn y cyd-destun, mae disgyblion Ioan a'r Phariseaid a Iesu a'i ddisgyblion maen nhw'n trafod yn prydio maen nhw, mynd heb fwyd am resymau crefyddol, a diod falle yn aml hefyd. Achos mae'n dilyn nawr hanes galw Lefi. Ydych chi sylwi falle yn y darlleniad, galw Mathew. A galw Mathew o'r dollfa, ac wedyn Mathew yn gwachodd Iesu a'i ddisgyblion a'i ffrindiau i bryd o fwyd yn ei dŷ. A'r arglwydd Iesu a'r disgyblion yn mynd, wrth gwrs. Ac wrth gwrs, oedd e'n cael ei gyhuddo wedyn ni o cael swper gyda y casgwyr trethu a'r pechaduriaid. Beth mae e'n wneud yn cymysgu gyda rheina. Ac mae'n dweud wrthon ni yn adnod 31, nid ar rai iach, ond ar y cleifion mae angen meddyg. Dwi wedi dod ar gyfer pobl sydd mewn angen. Dwi wedi dod i alw pechaduriaid. Ie difeirwch, nid rhai cyfiawn. Ac felly, beth sydd wedi digwydd, mae pobl yn gweld gwahaniaeth. Mae disgyblion Ioan yn gweld gwahaniaeth. Gwahaniaeth rhwng ymddygiad disgyblion Iesu Grist gyda'r arglwydd Iesu a'i ymddygiad nhw ac ymddygiad y Phariseaid. Maen nhw'n gweld gwahaniaeth mawr fan hyn. Mae rhywbeth yn wahanol fan hyn. Achos mae bywyd nhw yn
yn bywyd o reolau crefyddol, mecanyddol, yn ympryddio ar adegau penodol. Dewn ni at hwnna nawr. Chi'n cofio y Pharisëiad mewn gweddi yn gallu gweud o flaen Duw, dwi'n ympryddio 2 waith yn yr wythnos. Dim wrth a di Gwener falle, sa'n gwybod pryd, ond 2 waith yn yr wythnos, dy pryd oedd e. Ac oedd e'n regular, clockwork, chi'n gweld, ympryddio. Ac oedd e'n rhan o'i bywyd nhw. Yn y gyfraith, yn yr Hen Testament, oedd gofyn am ympryd unwaith y flwyddyn, ar ddydd y cymod. Ond wrth i chi fynd mlaen trwy gyfnod yr Hen Testament, chi'n gweld ymprydau yn digwydd yn fwy aml. Falle am 7 diwrnod, neu falle am 2 wythnos, yn y 5 a'r 7 mis. Ac fel o'n i'n gweud, y Pharisëiad 2 waith yr wythnos. Ac oedd e'n rhyw fath o reol, oedd e'n rhyw fath o drifen fel machine. Ac o'ch chi'n gwybod, medde Iesu Grist, o'ch chi'n gwybod os oedd y Pharisëiad yn ympryd, pawb yn gwybod, pwy ddwrnod oedd hi, os oedd hi'n ddwrnod ympryd, mae'r sleid nesaf, rhyw fath o syniad. O'n nhw'n neud i hunain yn dishevelled. O'n nhw'n neud i hunain i edrych, ddim yn siafo ac yn y blaen, ddim yn cribo i gwallt. Mae hwnna'n ffasiwn nawr, ond sy'n mot. O'n nhw'n gwneud i hunain fel yna, achos oedd e'n tynnu sylw. Oedd e'n tynnu sylw i bawb gael gwybod pa mor ysbrydol o'n nhw, i bawb gael gwybod pa mor ddiwiol oedden nhw, i bawb gael gwybod bod nhw yn ympryddio. A mae Iesu Grist nawr te yn ateb, achos mae disgyblion Ioan yn gweld gwahaniaeth. Right? A mae hwnna'n drawiadol. Ydy pobl grefyddol falle, pobl o gefndir grefyddol, i ni nabod, ydyn nhw'n gweld gwahaniaeth yn ein bywydau ni? Oes yna wahaniaeth rhwng crefydd traddodiadol falle, allanol, a beth sydd gyda ni fel Cristion wedi geni o'r newydd yn ein perthynas â Iesu Grist. Dyle fod gwahaniaeth. Dyle fod gwahaniaeth. A mae disgyblion Ioan, maen nhw'n gweld y gwahaniaeth. Maen nhw'n gweld y gwahaniaeth. Beth yw ateb Iesu Grist nawr te? Wel, ateb Iesu Grist yw i beth? Beth yw'r pwynt iddyn nhw yn prydio? Does dim angen. Does dim pwrpas iddo fe. Achos mae'r priodfab wedi cyrraedd. Mae'r briodas yn mynd mlaen fel petai. Mae'n amser dathlu. Mae'n amser gwledda. Os sleid o... Nefie, pobl rownd y ford mewn priodas fyna. Chi ddim yn sgimpo, chi ddim yn mynd heb. Mae digonedd i gael, mae'n wledd. Mae'n addaffiad arbennig oherwydd bod hi'n ddydd priodas. A dyna'r darlun mae Iesu Grist yn defnyddio. Dwi yma, mae'r priodfab yma, mae'r Meseia wedi cyrraedd. Dwi gyda fy mhobl, i beth sy'n eisiau nhw i ymprydio a galaru, i beth? Dim yn ei sens. Dwi fan hyn, dwi'n siarad yn nhw, dwi'n eu harwain nhw, dwi'n eu hannog nhw, dwi'n eu dysgu nhw, dwi'n eu caru nhw, dwi gyda nhw. I beth sy'n eisiau ymprydio? Achos mae'n prydio yn awgrymu galar, wrth gwrs, gofid, a ryw syched am bresenoldeb yr arglwydd fel un peth, neu ddod yn agos, neu'n agosach, ond oedd e yna gyda nhw, oedd e yna yn eu harwain nhw, oedd e wedi galw nhw, ac oedd e gyda nhw o ddydd i ddydd. So dyllen nhw yn prydio pan oedd e yn eu plith nhw. Oedd mab Duw yna. Oedd Duw gyda nhw. Felly, oedd e yna yn eu cwmni nhw. Oedd e'n cyflawni gweithredoedd, grymus bod teyrnas Dduw wedi dod yn agos. Oedd e'n dangos ei awdurdod, a'i drigaredd, a'i ras. Oedd e'n adrodd geiriau
bywyd tragwyddol iddyn nhw. I beth oedd eisiau ympryddio? I beth? Diolch yn gwneud synwyr o gwbl. Nawr, meddai Iesu Grist, mi ddaw dydd pan fydd y priodfab yn cael ei gymryd bant. Wedyn ni fyddan nhw'n tristau, wedyn ni fyddan nhw'n galaru, wedyn ni fydd hi'n ddwrnod caled iddyn nhw. Ac wrth gwrs, mae'n golygu pan fydd yn mynd i'r groes. Pan fydd mynd ar ben ei hunan ac yn mynd i ddioddau ac i wynebu y groes. Mae'n cael ei gymryd bant yn diwedd. Eseia 53, cymerwyd ef ymaith, heb ei roi ar brawf na i farnu. Nawr, bydd rheini yn ddwrnod tristwch i'r disgyblion yma. Bydd rheini yn ddyddiau gofid go iawn. Pan bydda i ddim yma wrth eu hochr nhw. A mi fyddan nhw yn galaru. Ac wrth gwrs mae Iesu Grist yn dweud hyn wrth ei ddisgyblion. Nes ymlaen. Falle bod chi'n cofio, Ioan 16, a Iesu Grist nawr yn paratoi i ddisgyblion bod e'n mynd i'w gadael nhw. Ac adnod 20. Mae wedi dweud fel hyn, mewn ychydig o amser, fyddwch chi ddim yn yngweld i, a fyddwch chi'n galaru. Ond mewn ychydig o amser to, mi fyddwch chi'n yngweld i, a byddwch chi'n llawenhau. A dyn nhw'n deall yr ymadrodd, wrth gwrs. A dyma beth mae'n dweud, yn wir rwy'n dweud wrth eich, a byddwch chi yn wylo ac yn galaru. Byddwch chi'n drist. A bydd y byd yn llawenhau. So bydd yr arweinwyr crefyddol, gelynion Crist, yn llawenhau a gorfoleddu. Ond bydd e'n ddwrnod trist i chi, i'r disgyblion, wrth gwrs, a mi oedd e. Ond fe droi'r eich tristwch yn llawenydd. Dros dro fydd hwnna, tra bod yn mynd ac yn dioddau ac yn mynd i'r groes ac yn marw, cyn iddo fe ddod nôl wedyn yn fyw y trydydd dydd. Nawr te, mae yna wirionedd pwysig iawn fan hyn i ni gofio. I'r sawl sydd yn adnabod yr arglwydd Iesu fel gwaredwr ac fel arglwydd, fel ceidwad personol yn ei fywyd, agwedd arferol ein calon ni yw llawenydd. Llawenydd. Oherwydd ein bod ni'n nabod Iesu Grist. Os oedd y neges bod Emmanuel wedi dod, y newyddion da o lawenydd mawr, oni ddyle y ffaith fod Duw ynom ni nawr, trwy ei ysbryd glân, bod yr arglwydd gyda ni ac yno ni trwy ei ysbryd glân, ddod â llawenydd cyson i ni. Y wir llawenydd tu hwnt i eiriau a gogoneddus. Dath Iesu Grist i'r byd i roi llawenydd i'w bobl. Ie, mae wedi dod i roi cymod gyda Duw. Wrth gwrs i fod e. Mae wedi dod i roi heddwch a Duw. Mae wedi dod i roi bywyd tragwyddol. Ond rhan allweddol o hwnna i gyd yw llawenydd. Llawenydd dofn yn y galon. Llawenydd sydd yn ysgafnhau y galon a'r ysbryd. O fod mewn perthynas gyda'r priodfab. Perthynas na chaiff ei thorri gyda Duw yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae hwnna yn reswm i lawenhau. Mae'r apostol Paul yn dweud wrthon ni yn y Philippiaid, llawenhewch bob amser. A dwi'n dweud eto, llawenhewch. Llawenhewch. I ni'n gorfod cael ein hannog, i ni'n gorfod cael ein atgoffa hyd yn oed weithiau, i lawenhau, i gofio beth sydd yn wir amdano ni yn Iesu Grist. Beth sydd yn wir? Mae Iesu yn geidwad i mi. Fanwylid sydd eiddo fi.
a minnau yn eiddo y fanwylit. Dwi'n blentyn i Dduw, dwi'n blentyn i'r nef. Dwi'n eiddo i'r ceidwad. Dwi'n etifedd bywyd tragwyddo. Mae e'n gafael yno'i fel bugail a fydd e byth yn gadael fynd ohono. Dwi'n ddiogel ynddo fe. Mae gyda ni resymau pob dydd, beth bynnag sy'n digwydd yn ein bywyd ni, dyw hwn ddim yn newid. Mae'r gwirioneddau sy'n wir amdano ni yn yr Efengil, pwy i ni yn Iesu Grist, yn wir, pinne bod i yn dreial, yn storm, yn dywyll arno ni mewn sawl ffordd, bod ni mewn afiechyd, neu golled, neu galar, neu frwydr, neu beth bynnag yw i, mae hwn dal yn wir. Dwi dal yn blentyn i'r Duw mawr. Dwi dal yn eiddo i'r arglwydd Iesu. A mae e yn eiddo i fi. Dal i fod. Does dim byd yn newid. Ac felly mae yna reswm i lawenhau. A beth ni'n gweld wedyn ni, y geiriau yma wedodd Iesu Grist, byddwch chi'n drist, ond fe droi'r eich tristwch yn llawenydd. A dyna ddigwyddodd, wrth gwrs, achos nath e godi y trydydd dydd, a nath e ymddangos iddyn nhw dros nifer o ddyddiau, nifer o weithiau. Y ddau ar y ffordd i ymais. Mae'r rhai o'r disgyblion eraill, a 500 ohonyn nhw gyda'i gilydd ar unwaith. Wel nawr te, beth yw'r canlyniad? Dyma beth i ni'n darllen nesaf, ar ôl i Iesu Grist nawr fe nôl i'r nef. Yn rhaid bod gyda fe dros 40 diwrnod yn mynd a dod, wrth gwrs. A wedyn mae di mynd, a mae'r angylion di gweud, fel mae di mynd, bydd e'n dod nôl. Gwmws fel mae'n mynd yn y cwmwl, bydd e'n dod nôl cyn hir. A casglu ni i fod gyda fe, wrth gwrs, yn y gogoniad. Wedi iddynt ei addoli ar ei gliniau, dychwelsant yn llawen iawn i Jerusalem. A hwnna'n drawiadol, cofiwch, achos mae'r arglwydd wedi mynd i'r nef. Mae wedi mynd nôl at y tad. Mae wedi gadael nhw yn yr ystyr hynny, wrth gwrs. Ond mae wedi rhoi addewid, cyn hir, bydd y dyddanydd arall yn dod. Ond maen nhw wedi gweld e'n dioddef, maen nhw wedi gweld e'n marw, maen nhw wedi gweld e'n atgyfodi. A maen nhw'n mynd nôl i Jerusalem yn llawen iawn. Mae'r arglwydd yn fyw. Mae'r arglwydd yn frenin. Mae'r arglwydd yn fuddugoliaethus. Mae'n iawn. Ac yr oeddent yn y deml yn ddibaid yn bendithio Duw. Ond nhw ffili stopo, diolch, bendithio a ddoli yr arglwydd. Oherwydd y newyddion da. Bod Iesu Grist wedi marw, ond wedi atgyfodi, wedi talu pris ein pechod, ac wedi gorchfygu pechod ar beth, yr un gwirioneddau, ac sydd gyda ni, wrth gwrs. Ac o'n nhw'n llawenhau, ac yn addoli, yn awyddus i addoli yn gyson. Nid achos bod e'n ddyddiad yr wythnos, nid achos bod e'n ddyddiad yn y mis, ond achos bod nhw am addoli a llawenhau yn yr arglwydd. Ac ni'n clywed hyn nawr gan Iesu Grist yn Efengil Ioan 2 waith, pennod 15 a pennod 17. Dyma beth mae'n dweud ym pennod 15, i ni'n gwybod y bennod, mae fi yw'r wir winwydden, chi yw'r canghennau. Darlun bendigedig o'n perthynas ni eto. Dyma beth yw e, perthynas clos, fel y winwydden a'r gangen gyda Iesu Grist, mwyn dwy'n ffrwyth. A rwyf wedi dweud hyn wrthych, pam? Mwyn i'n llawenydd i fod yno chi, ac i'ch llawenydd chwi fod yn gyflawn. Waw! Dyma pam mae'n ni'n dysgu nhw. Dyna pam mae'n siarad â nhw yn hermau y winwydden a'r canghennau. Achos beth mae'n dweud yw, dim ond i chi aros yno i, dim ond i chi aros yn fy ngair i ac yn fy ngorchmynion i, bydwch â crwydro ddi wrtho i, ond dim ond i chi aros yno i,
mi fyddwch chi'n dwyn ffrwyth. Mi fydd eich bywyd chi'n ffrwythlon. Bydd eich bywyd chi'n newid. Byddwch chi'n dod â bendith i eraill. Byddwch chi'n dod yn fwy tebyg i Iesu Grist. Bydd yna newid yn eich bywyd chi. Ond dyw'r newid ddim yn dod trwy geisio newid a trwy geisio plesio dynion y byd fel yna, ond wrth lynu yn Iesu Grist, wrth aros yn Iesu Grist. A mae'n dweud hyn mwyn i'ch llawenydd chi fod yn gyflawn. Mae yna lawenydd i gael o fod ynghlwm wrth Iesu Grist. Dyna yw gorfoledd yr Efengyl. Bod ni ynghlwm ynddo fe. A bod ynghlwm yno fi. Y wynwydden sydd yn rhoi bywyd. Y wynwydden sydd yn ein gwneud ni yn wahanol. Sydd yn ein gwneud ni yn fendith, yn fyw, yn ffrwythlon yn ein bywydau ni. Cariad. Rhestr yr apostol Paul o ffrwyth yr ysbryd. Cariad. Mae yna gariad i gael tuag at Dduw. Mae yna gariad i gael tuag at ein gilydd. Mae yna gariad i gael tuag at eraill. Y ffrwyth yma o'i caru nhw fel mae Duw yn ei caru nhw. Fel mae Duw wedi'n caru ni yn Iesu Grist. Bod y cariad yma i'w gael i ni tuag at eraill. Doedd ddim yna naturiol. Doedd ddim yna yn ein cymeriad naturiol ni, ond mae i'w roi i ni trwy Iesu Grist. Mae i'w gael yn iddo fe. Ac yn dilyn, mae llawenydd wrth gwrs. Llawenydd. Mae rhywbeth pwysig am lawenydd yn y Testament Newydd. Y llawenydd yma'r bodlonrwydd yma yn yr arglwydd. Llawenydd yn ein perthynas ag yn pwy i ni. Llawenydd yn Iesu Grist i hunan. Mae'n bwysig, achos mae'n ein cynnal ni, mae'n ein nerthu ni, mae'n ein dal ni, mae'n ein harwain ni. Mae'r llawenydd yma'n bwysig, bod ni ddim yn drwm ac yn llethol ein hysbryd ni. Neu ni'n mynd nôl at y grefydd fecanyddol. Ni'n mynd nôl at y grefydd rhyw gadw patrwm mechanics y peth. A colli golwg ar yr arglwydd, a colli golwg ar ein perthynas ag e. Ac wrth gwrs, goddefgarwch wedyn, amynedd. Gallu delio gyda sefyllfa, bod y sefyllfa'n anodd. Gallu dygymod ag yn amyneddgar. Mae'n gallu rhoi y gras na i ni. Lle naturiol bydden ni wedi colli amynedd, a colli ein tymer falle. Ond mae'n gallu rhoi'r gras mae ni i goddefgarwch, gyda'n gilydd, gyda'r eraill, gyda'r anawsterau. Caredigrwydd, fel mae e'n garedig wrthon ni. Daioni, bod ni'n gallu bod yn dda wrth eraill, ffyddlondeb a ddwynder, a hunan ddisgybleth. Mae'n gallu nerthu ni i ddisgyblu yr hunan yma. Ac wedyn yn 17, pan mae'n gweddio, wrth gwrs, y weddi fawr nawr, cyn iddo fe fynd i'r groes, ac mae'n gweddio gyda'r disgyblion. Maen nhw yna, maen nhw'n clywed yn gweddio, wrth gwrs. Ac nawr yr wyf yn dod ata ti, ac yr wyf yn llefaru'r geiriau hyn yn y byd, mwyn i'n llawenydd i fod ganddynt yn gyflawn, ynddynt hwy ei hunan. Fy llawenydd i. Pa lawenydd yw hwnna ta? Beth yw llawenydd Iesu Grist? Wel, mae'n rhoi darlun i ni o'r arglwydd Iesu yn llawenhau, wrth gwrs, yn niw. Pan mae'n dod i'r byd yma, pan mae'n dod ato ni'n hachub ni, nid dod â, dredo fe. Na, dod yn llawen nath e. Pan ni'n meddwl am Dduw yn cynllunio ar ein cyfer ni ac yn trefnu pethau, sgwni siwr ni'n meddwl. Dylen ni feddwl am un sy'n excited ac yn llawen. Mae'n fwy parod i'n bendithio ni nag ydy ni i ofyn a'i geisio fe.
Mae'n un sydd yn llawenhau, wrth gwrs. A'r arglwydd Iesu yn llawenhau i wneud ewyllus Duw. Llawenhau i ddod fel gwas. Dod o'i fodd, cwbl wrth i fodd, pleser oedd e. I ddod. Meddyliwch am hwnna. I adael y nefoedd. Pleser. I roi ei fywyd dros bechaduriaid colledig anobeithio. Pleser. I gyflawni ewyllus ei dad. Llawenydd. A mae eisiau ni gael ei lawenydd chi'n gweld? Llawenydd yn niw. Llawenydd yn Iesu Grist. Llawenydd yn cyflawni ei ewyllus. Oherwydd mae di addo pethau mawr, wrth gwrs. Mae di addo iddyn nhw yr ysbryd glân. Mae e'n mynd at y tad, ond mae'n mynd i anfon yr ysbryd glân i fod gyda nhw. Fydd e byth yn ei gadael nhw. Bydd e'n aros gyda nhw, bydd e'n ei harwain nhw, a bydd e'n ei nerthu nhw. Mae di addo. Mae di addo. Yw llawenydd nhw, fel i lawenydd i fod yn gyflawn. Dyn ni ddim fel Iesu Grist os nag yn ni'n llawenhau yn yr arglwydd. Dyn ni ddim fel yr arglwydd Iesu os nag yn ni'n llawenhau yn yr arglwydd. Ac mae'n rhoi y darlun yma, y ddameg fach yma gyda 2 ddarlun wrth gwrs, rhoi patchyn ar hen ddilledyn a gwyn newydd mewn hen groen. Dyw'r hen a'r newydd ddim yn gallu cyd-fynd o gwbl. Mae'r hen nawr te yn amlwg crefydd y Phariseaid ac i raddau disgyblion Iowan hefyd. Crefydd mecanyddol, crefydd cadw rheolau, wrth gwrs, pwysleisio rheolau a cadw ac ennill cyfiawnder trwy hynny. Oedd yr arglwydd Iesu'n dod o dani am bod e'n gwella pobl ar y saboth, oedd e'n torri rheolau wrth wneud hynny. Mi fod i wneud pethau fel yna. Mae yna gymaint o reolau fel yr ymprydio i hunan. A mae yna waniaeth mawr. Dyw hwn ddim yn golygu, wrth gwrs, bod dim patrwm i'n bywyd ni, neu bod dim arferiad i'n bywyd ni, nid yna beth mae'n golygu. Ond mae yna rhywbeth dyfnach o lawer. Oedd arferiad y mywyd Iesu Grist. Oedd e'n mynd i'r synagog bob saboth yn ôl ei arfer. Medde'r Testament Newydd wrthon ni. Oedd gyda fe arferiad, oedd gyda fe batrwm, wrth gwrs, o fynd i'r synagog. Ond, wedi ni, mae rhywbeth dyfnach tu ôl iddo fe. Mae rhywbeth dyfnach o'i gwmpas. Mae yna reswm ysbrydol, wrth gwrs, tu ôl iddo fe. Mae Iesu Grist yn ymprydio, ydy. Ni'n darllen amdano fe'n ymprydio am 40 diwrnod cyn iddo fe ddechrau ei weinidogaeth gyhoeddus. Oedd e'n ymprydio, oedd e'n cael ei arwain gan yr ysbryd glân, oedd e'n ymprydio am 40 diwrnod. Ond oedd hwn yn bwysig, oedd e'n dechrau ar ei weinidogaeth gyhoeddus am 2 blynedd fel Meseia, wrth gwrs. Oedd e'n rhywbeth mawr, oedd e'n rhywbeth pwysig. Mae'n treulio amser mewn gweddi yn aml. Weithiau mae'n gweddio trwy'r nos, ar hyd y nos. Un o'r achlysuron, oedd cyn iddo fe ddewis y 12. Mae'n gweddio trwy'r nos. Cos oedd rhywbeth mawr o'i flaen e. Bod e'n mynd i ddewis y 12 disgybl. Hynny yw, mae yna resymau tu ôl i bopeth, a rhesymau hynny yw ei berthynas a'r tad nefon. A tu ôl ac o gwmpas i'n harferion ni, i ni'n dod i'r cwrdd ar ddydd Sul, i ni'n dod i'r cwrdd gweddi ar nos Fawr. Ond mae yna rhywbeth tu ôl i hynny, ac os nag oes rhywbeth tu ôl iddo fe ac o'i gwmpas mae'n mynd yn fecanyddol, wrth gwrs. A mae'n gallu mynd yn faich, mae'n gallu mynd yn sych ac yn drwm, os taw dim ond cadw trefen, cadw reolau, mwyn cadw reolau i ni. Ond, os i ni'n dod, achos wy'n cofio,
menyw yn y gogledd, mae wedi mynd i'r gogoniant nawr, ac oedd hi yn gweud, so eisiau colli cwrdd. So eisiau colli cwrdd. O, meddai fi, gofyn o'n i, wel, chi'n cofio pan ymddangosodd Iesu i'r disgyblion ar ôl atgyfodi. Gollodd Thomas y cwrdd cynta yna, oedd e ddim na, a Iesu'n ymddangos. So eisiau colli dim byd fel yna wrth golli cwrdd. Chi'n gweld beth oedd gyda hi, nid siap yr oedfa, nid yr ymdrech o ddod i oedfa, neu mynd mas, neu beth bynnag oedd e, neu beth fydde'r trefen, na, fi'n mynd i gwrdd â Iesu Grist. Oedd e yng nghyd-destun y berthynas, a mae hwnna newid popeth. Newid popeth. Os mae yna arferion, wrth gwrs bod yna, mae yna drefen, ond mae yna rhywbeth mwy wedyn ni. Rhywbeth mwy. Mae'n perthynas ni ar arglwydd Iesu. Achos i ni'n dod i glywed gair y bywyd. Ac os i ni'n dod yn iawn i'r cwrdd, i ni'n dod beth yr arglwydd i ddweud wrtho fi heddi. Ac yn aml iawn, bydd gair dy fe i ni. Nid bod fi'n gwybod beth mae pob un angen i glywed o gwbl, ond mae rhywbeth i wneud yn perthynas ni ag bod e'n real. Gwedyn ni'n dod, a mae'n rhoi rhywbeth i ni. Mae'n siarad i ni. Mae'n atgoffa ni o rhywbeth. Mae'n calonogi ni i ddal i weddio dros rhywun. Neu mae'n atgoffa ni pa mor bwysig yw'r gwaith yna. Neu pido roi lan ar y gwaith arall, neu beth bynnag yw e. Mae'n atgoffa ni pa mor werthfawr i ni yn ei olwg efallai. A ni ffe beth yn gadael ni, ac yn y blaen. A dyna'r gwahaniaeth. Yr hen yw'r just y drefen allanol. Just crefydd allanol sy'n rhoi y pwysles i gyd ar y pethau allanol. Natur y cyfarfod, trefen, y stael ac yn y blaen ac yn y blaen. Mae rhaid ni'n bwysig yn ei lle, ond mae rhywbeth mwy o lawer. Mae'n perthynas ni ar arglwydd. Gair gan yr arglwydd. Cyffyrddiad gan yr arglwydd. Neges gan yr arglwydd. Ar ein cyfer, na beth i ni moyn. Na beth i chi moyn a fi. Na beth sy'n allweddol pan chi'n codi yn y bore. Neu pryd bynnag chi'n agor eich Beibl, darllen eich devotional, beth bynnag i chi'n neud fel fi. Pam i ni'n neud e? Wel, mae'n arferiad da iawn, ond mae mwy na yna. Lot mwy na yna. I ni eisiau bwyd ar gyfer y diwrnod yna. I ni eisiau nerth eto. I ni eisiau cynnal. I ni eisiau help. I ni eisiau clywed llais y bugail. Neu fyddwn ni'n mynd ar goll, fyddwn ni'n mynd ar chwal. Achos ein perthynas a fe yw popeth. Dyna yw y bywyd tragwyddo. Adnabod yw, adnabod yr arglwydd Iesu, yr un anfonodd e. Unwaith i ni'n colli golwg ar hwnna, mae'n mynd yn galed, ac yn faich, ac yn stiff, ac yn oer, ac i ni mynd yn flawd, yno ni'n hunain hefyd. Mae'n amhosibl, dyma beth mae Iesu Grist yn dweud i ni ddod â hwn trwyddo nawr te. Mae'n amhosibl rhoi patchyn o Gristnogaeth ar ein bywyd naturiol ni fel pethadur. Dyw patchyn o Gristnogaeth ddim gwerth. Dyw darn o'r pethau allanol ddim gwerth o gwbl i ni. A dyw hynny byth yn mynd i fod yn ddigon da i ddod ger bron y Duw. Os oes na rhywun yma, neu rhywun sy'n gwrando, yn meddwl dal yn hermau'r pethau allanol. Falle bod ni'n gwybod yr emynau. Falle bod ni'n gwybod adnodau. Falle bod ni'n gwybod hyn a'r llall. Mae cefndir dyn ni. Mae gwybodaeth allanol gyda ni. Dyw hwnna ddim yn ddigon da. Patchyn yw hwnna. A dyw hwnna ddim yn ddigon da i ni fod yn iawn ger bron Duw. Wi eisiau rhoi darlun arall lan nawr. Cardotyn, trempyn. Yn Laodicea, a'r llythyr at Laodicea, yn datguddiad 3, mae Iesu Grist yn darlunio pobl sy'n meddwl bod nhw'n Gristnogion. Maen nhw yn yr eglwys, maen nhw'n proffesu bod nhw'n Gristnogion,
Mae'r eglwys yn llewyrchus mewn un ffordd, mae digon o arian yna, mae banciau i gael yn y ddinas, maen nhw'n bobl gyfoethog, mae popeth dan nhw i weld. Popeth yn mynd yn gret. Ond am un peth, mae Iesu Grist tu fas. Mae e tu fas i'r drws. A mae'n cnoco ar y drws i gael dod nôl mewn. A chi sefyllfa? A chi eironi, enw Iesu Grist ar yr eglwys, a mae ei hunan tu fas. A maen nhw'n meddwl bod popeth yn iawn. Wy'n gyfoethog. Mae popeth da fi. Sy'n angen dim arno ni fan hyn. Ni'n edrych rownd nawr. Ar ein heglwys ni, medden nhw, mae popeth yn grand yn ni. Popeth yn grand, llewyrchus iawn. Mae'r ddinas yn llewyrchus, ni'n llewyrchus. A wedyn mae Iesu Grist yn ei disgrifio nhw. Ond i wyddos dy fod yn glawd, yn ddall ac yn noeth. Mae e'n disgrifio nhw fel trumps. Pam? Maen nhw wedi gwthio fe mas. Maen nhw wedi gwthio fe mas, dyw e ddim yn bwysig. Mae wedi mynd. Mae'r un peth, p'un bod chi ddim yn Gristion, a eriod i nabod Iesu Grist, neu fel rhywun wedi gwthio fe mas, i ni wneud yn hunain yn glawd ac yn llwm, achos wedyn ni, beth sydd gyda ni, yw ni'n hunain. Ein haeddiant ni, ein cyfiawnder ni, ein ymdrechion ni, dyna beth sydd ar ôl dyn ni. A mae rheina fel dillad y cardotyn. Fel na mae'n gweld ni. Os ych chi heb Iesu Grist heno, os yw Iesu Grist wedi cael ei wthio reit i edge eich bywyd chi, fel na mae'n gweld chi. Fel na mae'n gweld chi. A mae hwnna'n bwysig. A nid patio lan sydd eisiau. Nid patio lan. Nid pethau allanol. Meddyliwch am y dillad. Mae'r dillad yn hen. Right? Un amser, o'n nhw newydd. Wrth gwrs o'n nhw. Ond maen nhw wedi mynd yn hen. Ac yn frau, ac yn front. A fel na mae dyn syrthiedig, wrth gwrs. Fel na mae dyn yn ei natur golledig. Pan gafodd ei greu gyntaf, oedd e newydd sbon. Adda ac Efa. Ond nid fel na i ni nawr. Mae'r dillad wedi effeithio arno ni. Mae'r dillad wedi mynd yn hen nawr erbyn hyn. Mae'r dillad wedi gwisgo yn denau. Mae'n dealltwriaeth ni, mae'n adnabyddiaeth ni, mae'n gwybodaeth ni o Dduw yn denau yn ei natur gyntaf ni. Mae'r dillad yn denau ac mae'n un o'r, a mae eisiau pethau i'n cynhesu. Mae eisiau pethau i'n twymo ni, ac i ni'n rhoi mwy o bethau ar ein bywyd ni. Ni'n rhoi mwy o bethau, trio cael mwy o bethau i lenwi ac i dwymo ein bywyd ni fel bethau. Peilo pethau lan, rhyw bleserau, rhyw ddifyrwch, rhyw bethau gwahanol, beth bynnag yw achos bod ni ddim yn dwym tu fewn. Mae marcs, mae steins ar y dillad oherwydd ein pechod ni ger bron Duw, ein methiant i garu Duw a methiant i garu eraill. I ni wedi cwmpo, wrth gwrs, i ni wedi pechu. Fel na mae Duw yn gweld ni heb Iesu Grist. Sim ots pwy i ni, heb Iesu Grist fel na i ni yn ein carpiau mewn gwirionedd. A nid patch sydd eisiau, nid rhyw tymer bach o fod yn aelod mewn eglwys falle, neu mynychu nawr ac yn y man, neu gwneud hyn, nabod Cristnogion eraill. Na, dim pethau ar y wyneb, dim y pethau mecanyddol. Na, nid rheina. Na. Dyw rheina ddim gwerth i ni. Mae eisiau mwy na hynny. Mae eisiau dillad newydd arno ni. Mae eisiau cyfiawnder Iesu Grist arno ni. Achos cyfiawnder Iesu Grist sy'n gwneud ni yn iawn gyda Duw. Mae eisiau ddo fe yn gwisgo ni a'i gyfiawnder ef. Does dim byd arall yn wneud y tro. Dim byd arall. A mae hwn yn bwysig iawn. Mae e wedi dod, wedi cael ei eni, wedi byw, heb bechod, wedi marw ar y groes, wedi atgyfodi, i baratoi dilledyn i chi a fi, i guddio gwarth
ein noethni ni. Gwneud ni yn iawn gyda Duw, i ddod yn ei berthynas agos, real, o gariad, gwlwm o gariad gyda Duw. Ac wrth gwrs, mae rhaid tynnu y hen dillad, mae rhaid gadael y carpio, os gawn ni'r sleid ola lan, mae rhaid gadael rheina, mae rhaid cydnabod bod nhw ddim digon da, mae rhaid, mae'n ofid yn diwedd. Ni'n siarad â rhywun yn ddiweddar, cwpl o wythnosau nôl, person yn sal iawn y gweud y gwir, ac eto wrth feddwl am wynebu marwolaeth. Wel, wedi wneud yng ngorau. A fi'n gobeithio byddai'n ddigon da. Ac oedd yng nghalon i tu fewn yn gwydi, achos fi'n gwybod dyw e ddim digon da. Dwi ddim digon da, sneb yn digon da i ddod ger bron Duw yn ein dillad ni ein hunain. Neb. Ac felly oedd rhaid ceisio sôn, wel beth am Iesu Grist? Beth am ddod ato fe? Beth am ei gyfiawnder ef? I gael ni'n barod i gwrdd â Duw. Diolch am y neges, diolch am y ddameg yma sydd gyda ni fan heno. Mae'n atgoffa ni o wirioneddau pwysig iawn. Nid patsio lang yw bod yn Gristion. A mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny. Nid patsio ar ryw grefydd allanol arweineddol. Dyw hwnna ddim yn ddigon da o gwbl. Ond gwisgo dillad newydd cyfiawnder Iesu Grist. Mae'n bwysig i ni yn gyntaf, achos i ni'n gallu cwmpo nôl fel Cristnogion, i feddwl, mechanics. Na, ein perthynas ni ar arglwydd yw popeth. Ein perthynas ni ag e, ein cerddediad ni gyda fe, ein agosrwydd ato fe, ei afael e arno ni, ei ffyrlondeb ei ni, ei lawenydd e, yn ein calonnau ni ac yn ein bywydau ni o ddydd i ddydd. Dyna beth yw calon y bywyd Cristnogon. Ond mae mor rwydd cwmpo nôl beth ni'n neud, beth ni'n cyflawni. Oedden ni wedi gwneud y llall. Yn harferion ni, a beth i ni'n neud neu ddim yn neud yn gorfod bod tu fewn i'n perthynas ni ag e. Roedd e i fwyn e, mwyn nesau ato fe, mwyn i glywed e, mwyn i blesio fe, yn ein nerth e, popeth. Yn athrwy ag mwyn Iesu Grist. Yn allweddol yn ein bywydau ni. A diolch, mae dyma wedi dod i roi i ni, nid patches, ond gwisg newydd sbon. I ni'n blant i Dduw, i ni'n dderbyniol, i ni'n drysor yn llyged yr arglwydd, achos bod ni yn Iesu Grist. A fyna i ni eisiau bod, a fyna mae fan ni aros mwyn i enw. Amen. Wel, gawn ni droi nawr at yr emyn ola, llais hyfryd, rha dras, sy'n gweiddi dehangfa yn rhwyfau mab Duw bechadur mae'n oddfa.
Diolch i ti, Arglwydd, am dy air i ni heno, diolch am y ddameg, a diolch am y gwirionedd y tu ôl iddi. Diolch am Iesu Grist, o Arglwydd. Ni'n gofyn i ti i'n helpu ni, ni'n gofyn i ti faddau ni. Os nad yw Iesu Grist yn bopeth i ni, bob amser, bob dydd. Ac ni'n cyfaddau bod ni'n gallu tynnu'n golwg oddi wrtho fe, ac wedyn meddwl am ein hymdrechion ni. Hyd yn oed fel Cristnogion, ni'n gallu wneud hyn, a wthio fe i'r ochr. Ni'n gofyn i ti faddau ni, ni'n gofyn i ti'n helpu ni. Ni'n gweddio mai i fwyni ac dy fwyn di ein tad nefol, a bydd popeth i ni'n neud neu ddim yn neud yn ein bywydau ni. Neu di dynnu'n sylw ni, neu di hoelio'n sylw ni arna ti dy hun, Arglwydd. Neu di hoelio ein sylw ni ar Iesu Grist. Neu di'n helpu ni annog ein gilydd i wneud hynny. Neu di'n helpu ni yn ein bywydau, yn ymarferol, i gael pethau mewn lle sy'n dod â ni nôl o hyd at yr Arglwydd Iesu. O, Arglwydd, diolch, bod ni'n gyfiawn yno ti, bod ni'n lan yno ti, bod ni'n gwbl dderbyniol gerbron Duw yno ti, bod ni'n drysor yn llaw Duw, bod ni'n blant y nef ac yn blant y gogoniant. Diolch bod Duw gyda ni ac o'n plaid ni, ac na fydd neb yn gallu llwyddo yn ein herbyn ni yn Iesu Grist. O, Arglwydd, helpa ni byd o fod yn ffôl, a tynnu'n golwg ni oddi wrtho fe. Ac o, Arglwydd, mynd i bwyso ar fraich o gnawd, ni'n hunain neu rhywun arall, yn lle pwyso'n llwyr, a dibynnu'n llwyr ar yr Arglwydd. Pwyso'n llwyr ar yr Arglwydd dy Dduw, ac nid ar dy ddoethineb a dy feddwl dy hunan. Helpa ni, Arglwydd, a derbyn ein diolch. Gras ein Arglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân a'r hoso gyda ni, nawr a hyd nes y daw. Amen.